Si tienes tos persistente que dura más de 2 semanas, este video es para ti. Si tienes una tos persistente que se acompaña de fiebre intermitente, sobre todo en las noches, de sudoración nocturna y pérdida de peso, debemos pensar que puedas tener una TB pulmonar. Su diagnóstico se realiza a través del laboratorio clínico, pero existen hallazgos radiológicos importantes que nos hacen sospechar, aunque existe una clasificación entre la TB primaria y la TB secundaria. Pero los hallazgos fundamentales que podemos encontrar son los siguientes. Podemos encontrar infiltrados hacia los lóbulos superiores, presencia de cavitaciones, presencia de nodulaciones, sobre todo iliares. Podemos encontrar también un patrón miliar o nodular en árbol en brote, como se conoce. Guarda este video por si alguien lo necesita. Bendiciones.